Kameglaya Pradesh Congress Committee MPCC kelapan benapat bakalapan krek ban penelong ya kejingile banyada ya keriti sensyari badai kohok kinong tap vote. Lengba u General Secretary Jonganil Seng uba Manuel Badwar. Keseng Kongres kelapan syai ba kam shimla syong tad. Negala let ujor bet sya ke yang syari High Court persya ketiki MLA kibila dia kejing syania kinong kersyan badlet senok tino bad ke NPP hau nailar kesenam Arhajar Arpusau. Uba Manuel Badwar ula penremjur ya kajing pat seng jogini ki MLA ada kebakeno bagani kedai kajing penken kebacir kaya ke an 10th schedule. Ula kentu bagani kajing ele ak yang syari kalau manfaat ke kubor ke basyai bat ban sengutu bagaan ke kam hajrong bani ke monjong unung mi khmat. Watla u speaker ula kentat ya kedor khas ban penduk kam lani ban disqualify halo kenong rem ba unong ujor omde u MLA ke kongres ke kenok bagani kedai kajing trekam ke batlot bagabam dondong rem. Keseng kelapan kenmau bagi yang syari bahedo jangkari ke Supreme Court keladat bishar ba uno ubadan kejing syania aku komisen syar pat ba udan kohok ben ujor. Keseng kongres kelapan pau ya kejing shisha bah ka khat arterik unailar kesenam Arhajar Arpusau tang arngut ki MLA kelapat nengkong na keseng kemudian sangut ki MLA baro. Kania kadai tang sanpo nak shispa kabamut kamsyongnya hakaan merger kabadawa ar nakalai benta. UMLA balai ulalet ban senokti hadian sausngi. Mereka berpelai kelong bahaka kadru trik unailar. Udang wanso ya ke register jingelang ke kongres. Bat kaan kamsya ban ken lang ikid kot gibami hakitarik ke beper ban penbiang ikid jingken loong syusyu uba Manuel Badwar. Hadu mental ada penlong sansian ke jing bishar hak yang syari High Court bat ke jingyat ke kam kelong ke bayat bet. Ke kongres ke lapan kre aru ban let cedok ke yang syari Supreme Court lada don kam. Rengkat kejing Arab ki muktiar ki background na Delhi ban wanra ek hok jong inong tak vote kenang ba kanum long kebelen ai long shosho uba Manuel Badwar. Dalam padan berchallenge te ki instinct kan ka ai. Lada Christian kun kong bagi challenge but bangim tre panong banlandin dia tu ke political significance ada piken na kata kalong bangim pen imuk sa kan ni mat bat num le kam kai kan. Amak kam san pertegri ke kam ko chu ong no kabalak kentang teh jadi kam kabalak kepang teh kabalak kentang hidup lei teh lo apa fikre kum kajat kampung kani lada pipen kelai ke jing le kai pipen kelai ke ban kwan jing ban toy jadi kum mi kata ke teh le ke ban sha pada di ban sutu hi ban le ban sha teh po ai ba chu ong kani ka juk mata teh ni habya kita ka anya teh ni kwa ban ya fight ke ni du ni fight dia ba ong ngin chua huri hura ngin chua keren sini setai ni fight kita ko teh kan kana bakkan penipat kanuksa ka bakambiang kenang banang ni syakman hadian habut shipho khasan alpo lai post nam hadian ken so ongken wat meghalaya do thimna ken ken stinction ya ka mandate jung ba Nagaland ke juni kani competition kelomba ngimdan kanu ka daw ya nu ringi ko abat pi ba Nagaland ke juni kinu bin ke male ki ba job kapta mena ko parti congress ni buat bakilia kai ia ke parti lani kata ke cuma banakala juni ru mata nakala ke juni ke lomba ngila pat abu buat ko sepikut nomor pas sepikut dia pun juga di karsel juga keren ngirat ki senior kita ko sepikut yang jun manusia bi nada Salman Khurshid bertui kita kerja lomba nakala juni ni lomba dia kena kis ngina pursuit buat ngina po dari hapo sepikut kenapa nginyo kenapa kita tak kinyo ya kata kenapa kinyo ya kata ya kata jinjo kata ke jitu